Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine Suriye gündemine ilişkin gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, hiç vakit kaybetmeden ilk olarak bir güncel harita karşımıza gelsin mi? Sizler için özene bezene Suriye'de, özellikle de Halep civarlarındaki son durum ne? Buldum, araştırdım. İsterseniz haritamız bir karşımıza gelsin. Daha sonrasında yine sağdan bir sürü gelişmeyi sizlere aktaracağım bugün. Evet kıymetli dostlar, 2 Aralık 2024 saat 16.30 itibariyle güncel Suriye savaş sahasındaki son durum bu şekilde. Öncelikle renkleri tekrardan bilmeyen takipçilerimiz için aktarmak isteyeceğim. Yeşil bölgeler muhalifleri temsil etmekte. Sarı bölgeler YPG PKK terör örgütü ve alt taraftaki kırmızı bölgeler ise rejim unsurlarını temsil etmekte. Şimdi özellikle de bugün sabah saatlerinden itibaren Hama'nın kuzeyinde çok yoğun çatışmalar yaşanmaktaydı. Muhalifler gözünü Hama'ya dikmiş durumda ve ayrıca İran destekli kuvvetlerin de Hama bölgesinde rejim güçlerine destek sağladığı belirtilmekteydi. Hama bölgesinin kuzeyi dışında hani böyle bugün çok sıcak çatışmaların yaşandığı bölgeler yok. Sadece mesela Halep'in içerisinde bir mahallede YPG PKK terör örgütü sıkışıp kalmıştı. O bölgedeki teröristler de bugün sonunda ateşkesi kabul ettiler ve güvenli bir şekilde farklı bölgelere gönderildiler. Devamında Münbiç hattında dün ufak tefek bazı hareketlenmeler vardı ama bugün itibariyle öyle ahım şahım çok büyük bir ilerleme, çok büyük bir atakta söz konusu değil açıkçası. Sahadaki son durum harita üzerinden bu şekilde. Sizlere haritayı aktarırken dedim ya, Halep'in içerisindeki bir mahallede YPG PKK terör örgütü unsurları kıstırılmıştı. Yaklaşık bir gündür onlarla görüşme yapılıyordu. İşte ya ateşkesi kabul edin ya da sizi sarı torba yapalım diye açık açık böyle söylenmekteydi. Kıymetli dostlar, bugün anlaşmaya varıldı fakat benim garibime giden bazı olaylar var. Yani Halep'in içerisine sıkışan YPG PKK'lılar otobüslerle muhaliflerin kontrolü altında başka bölgelere sevk edildi. Yani sevk edildiği bölgeler zaten bambaşka bir sıkıntı. Yani denilmekteydi ki Münbiç'e gönderiliyorlar. İçimden dedim ya dedim bunları dedim hazır sıkıştırmışız. Neyin Münbiç'ine gönderiyoruz? 20 Ocak'ta ABD başkanlık seçimi var. Belli ki 20 Ocak'a kadar bir şeyler halledecek. Biz yani Türkiye tüm sınır hattını temizleyecek. Münbiç de onlardan bir tanesi olacak. Biz bu adamları dedim Münbiç'e yollarlarsa yarın bir gün yine karşılarına çıkacaklar. Daha sonrasında özellikle de Rakka taraflarına yollandığı söylenmektelerdi. Bu durum benim dikkatimi çekti. Bence dikkat edilmesi gereken bir husustu. Hemen devamında mesela hani dedim ya muhalifler çok kısa süre içerisinde çok büyük alan kazandı diye. Mesela bunu anlatan çok farklı bir harita karşınıza gelecek. Muhalifler 5 gün içerisinde ne kadar bölge kazandı? 5 gün önce sahadaki son durum neydi? Şimdi son durum ne? İsterseniz harita bir karşımıza gelsin. Muhaliflerin Suriye harekatı başlamadan önce görmüş olacağınız üzere durum bu şekildeydi. Mevcut durumda sürekli Esad rejiminin, Rus Hava Kuvvetleri'nin sivillere yönelik saldırıları soluksuz devam etmekteydi. Daha sonrasında bugün itibariyle zaten sizlere son haritayı paylaştım ama son duruma bakar mısınız? Yaklaşık 7920 kilometre karelik bir alan kazanılmış. Yani bu gerçekten de mükemmel bir sonuçtu. 5 gün içerisinde bu denli bir ilerleme. Yani haritadan da az buçuk belli oluyor değil mi? 8000 kilometre karelik alandan bahsediyoruz. Bu öyle rastgele işte rejimin, Rusların hava saldırılarından bıktık yeter lan saldırısı değildi. Bu planlanılmış, üstüne düşülmüş ve gerçekten de alanındaki uzman isimlerle konuşarak, anlaşarak bir şekilde harekat başlamıştı. Uzman isimlerden kastımı anladınız. Türk güçlerini kastetmekteyim. Hemen devamında tabii şimdi özellikle de sahadaki mevcut durumdan bazı dikkatimi çeken gelişmeler var. Ne mesela? Şimdi YPG PKK terör örgütünün dayandığı şey neydi? ABD'ydi değil mi? Şimdi kıymetli dostlar, sahadaki mevcut durum, şu anki durum gösteriyor ki ABD YPG PKK'ya hiçbir şekilde sahip çıkmadı. ABD aksine hani dedim ya Hama yönünde muhalifler ilerlemeye devam ediyor diye. Kıymetli dostlar, ABD'liler de mesela
mesela dünden beridir Hama'ya desteğe giden İranlı rejim milislerini, İranlı Şii milisleri vuruyor. Evet, yanlış duymadınız. Hani Hama'yı devamında işte yol boyu giderlerse Humus, en son Şam. O güzergah kaybedilmesin, rejimin elinden gitmesin diye desteğe gelen İranlı Şii milisleri ABD kuvvetleri mesela dün vurmuştu. Fakat ABD'liler destek vermiyor terör örgütü YPG PKK'ya, ama şu an mesela sahada, yani yemin ediyorum Ruslar rejime, Esad'a vermediği desteği şu an sahada YPG PKK'ya fazlasıyla veriyor. Mesela dedim ya, Hama bölgesinde Rusların bir bombardımanı söz konusu değil. Ruslar nereleri bombalıyor biliyor musunuz? İdlib'i, devamında işte Tel Rıfat'ı, devamında o Münbiç. Şimdi önümüzdeki dönemlerde Allah izin verirse harekata başlayacağımız o kısımlar var ya, hep o kısımları bombalıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Ruslar bölgedeki YPG PKK varlığını Esad'ın alt bölgelerdeki varlığından daha çok istiyordu. Yani Türkiye'nin hemen sınır hattında YPG PKK olsun, bu bizim işimize gelir diyordu Ruslar. Sahadaki olaylar bunu gösteriyor. Ruslar yani bombalama yaparken rejimi falan dikkate almıyor. Tamamıyla YPG PKK'nın işine gelen noktaları vuruyor. Onu da bir belirtmek isterim. Dedim ya, Hama bölgesine özellikle de İranlı Şii milisler desteğe geliyorlar işte Esad kuvvetlerine diye. Mesela bir başka destek de Münbiç bölgesinden YPG PKK'lılar, kıymetli dostlar, işte Tel Rifat kaybedildikten sonra daha da ileriye gidilmesin diye o Tel Rifat'a yakın bölgelerde bulunan YPG PKK unsurlarına destek için Fırat Nehri'ni geçmeye çalışıyorlardı. Fakat burada da karşılarına bu sefer Türk SİHA'ları çıktı. Bayraktar TB2'ler dünden beridir kıymetli dostlar Fırat Nehri'ni geçmeye çalışan, Münbiç'ten hemen atlayıp hop Tel Rifat civarına ulaşmaya çalışan terör örgütü mensuplarına nefes aldırmıyor. Yani sizin anlayacağınız dilden şu an Bayraktar TB2 Fırat Nehri'nde nehir bekçiliği yapmakta. Vay be, Bayraktar TB gibi nehir bekçisi olmamıştı, o da oldu. Yani geçişe müsaade yok. Tak tak tak, kim geçmeye çalışırsa Türk SİHA'ları anında etkisiz hale getiriyor. Hemen devamında kıymetli dostlar, tabi bugün çok önemli resmi temaslar da gerçekleşti. Dün İran Dışişleri Bakanı hemen Esad'la görüştükten sonra Türkiye'ye adım atmıştı. Gece saatlerinde Türkiye'ye geldi İran Dışişleri Bakanı, sabah saatlerinde ise ortak basın toplantısı düzenlendi Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'la birlikte. Tabi basın toplantısında Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan çok gerçekten de temiz bir diplomatik dille anladıkları dilden cevap verdi İran ve rejim destekçilerine. Ne demişti mesela Hakan Fidan? Karşımıza bir gelsin. Muhalefetin meşru taleplerinin göz ardı edilmesi ve rejimin siyasi sürece samimi biçimde dahil olmaması bir hataydı. Son olarak sivillere yönelik kapsamlı saldırılar gerçekleştirilmesi iç savaşı yeniden alevlendirdi. Biz bu konulardaki uyarılarımızı ilgili tüm taraflara defalarca yapmıştık. Son gelişmeler Şam'ın kendi halkıyla ve meşru muhalefetle uzlaşı sağlaması gerektiğini bir kez daha gösteriyor. Türkiye bu yönde gereken tüm katkıyı sağlamaya hazırdır. Adam haklı. Olay bu yani. Biz uyarmıştık zaten. Devamında benim dikkatimi çeken bazı değişimler de mevcut dış politikamızda. Ondan sizlere bahsedeyim. Kıymetli dostlar, eskiden hatırlar mısınız? ABD olsun veyahut da Ruslar bir şey yaparlardı. Yani onların yaptığını biz bilirdik. Fakat onlar ne yapardı? Hiç alakamız yok mevzularla derlerdi. Yani saman altından su yürütürlerdi. Hatırladınız değil mi? Artık Türk dış politikası da böyle işliyor. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, bizim valla harekattan hiçbir şekilde hani bilgimiz yok, hiç desteğimiz yok. Tamamıyla Suriye'deki muhalifler artık yaşanan zulme dur demek istedi. Harekata Türkiye'nin destek verip vermediğine değil de Suriye'de böyle bir sürecin Esad yüzünden yaşandığına odaklansanız daha iyi olur diye hani tam da hani onların anladığı dilden konuşmaya da başlamıştı. Bu mesela mükemmel bir adımdı. Türkiye'nin destek verdiğini herkes biliyor ama Dışişleri Bakanımız ve Milli Savunma Bakanlığı kaynakları dün yapmış oldukları resmi açıklamalarda bizim harekatla ne uzaktan ne yakından hiçbir alakamız bulunmamaktadır diye mükemmel açıklamalar yaptı. Devamında Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Türk beklenendir dedi bugün sabah saatlerinde. Açıklamaları bir karşımıza gelsin. Bugün gönül coğrafyamızda hangi evi ziyaret etseniz orada mutlaka Türkiye'ye dua eden, bu millete selam gönderen, bizleri ve ecdadı hayırla yad eden insanlarla karşılaşırsınız. Türk beklenendir. Türk yolu gözlenendir. Tespitinin kuru bir hamaset değil, tam aksine güçlü bir hakikat olduğuna
pek çok yerde şahitlik edersiniz. Biz de buna yurt dışı ziyaretlerimizde defalarca şahitlik ettik. Bu elbette ki parayla, güçle, zorla elde edilebilecek bir paye değildir. Kalplerin kilidini açmak, iyiliğe giden yolu bulmak ve tertemiz bir mazinin taşıyıcısı olmak, inanın ki her millete nasip olacak bir onur değildir. Vallahi kıymetli dostlar, açık konuşayım, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bu özelliğine hastayım ben. Hayranım. Yani sen dün almışsın Tel Rıfat'ı, ertesi gününde böyle bir açıklama yapıyorsun. Ve dün aynı şekilde Halep Kalesi'nde Türk bayrağı dalgalanıyor 100 yıl sonra ve sen çıkıp bu açıklamayı yapıyorsun. Bu işte mesela Cumhurbaşkanımız Erdoğan açıklama yaparken öyle kafadan atmadığını, sallamasyon konuşmadığının bir göstergesi. Önce icraat, daha sonrasında Cumhurbaşkanımız Erdoğan Türk beklenendir, işte geldik diyor. Bu gerçekten de kayda değer bir olay ve yani bunu tebrik etmemiz gerek. Devamında hazır mevzusu açılmışken Halep Kalesi'nde Türk bayrağı, o fotoğrafı biz görmüştük değil mi? Halep Kalesi'ne Türk bayrağını asan muhalif kardeşimiz, Türkmen kardeşimiz dün ne yazık ki operasyonlarda şehit olmuş. Mevzusu açılmışken onu da anmak istedim. Çünkü o fotoğraf eminim ki birçoğumuzun böyle yüreğine dokundu. İçimiz böyle cız etti, geçmişe döndük. Mekanı cennet olsun, onu da buradan almak istedim. Sahada neler yaşanıyor? Dün gece özellikle Tel Rıfat hattı oldukça hareketliydi. Halep birazcık daha sakindi ama Tel Rıfat'taki tüneller mesela hepsi böyle fare sığınağına dönmüştü. Fareler inlerine çekilmişti. Neyi bekliyorlardı? Halep'te ateşkes oldu ya. Onlar da işte sağ salim, işte sağa sola dağılalım diye kendileri Tel Rıfat'taki tünellerde aman ölmeyelim de bir anlaşma olsun, anlaşma haberi çıksın, bizi de salsınlar diye beklemekteydi. YPG PKK'lı teröristlerden bahsediyorum. Ve birçoğu da çok hazırlıksız yakalandı muhaliflerin operasyonuna. İsterseniz görüntüler bir karşımıza gelsin. Evet kıymetli dostlar, görmüş olacağınız üzere mesela Tel Rıfat hattındaki tünellerde YPG PKK'lılar dün gece boyunca olur da bir anlaşma çıkardı, hayatımız kurtulur mu diye bekleyip durdular. Fakat görmüş olacağınız üzere muhalifler hiçbir şekilde terör örgütü üyelerini rahat bırakmamıştı. Bu görüntülerde mesela görmüş olacağınız üzere bir tane muhalif kardeşimiz, yanında bir tane terörist YPG PKK'lı bu şekilde tünelde yakalandığında poz verdirtmişti. Hemen devamında işte benim asıl güldüğüm mevzu. Bu sol taraftaki YPG PKK'lı terörist var ya, bu da kıymetli dostlar dün gece Tel Rıfat'taki tünelin bir tanesinde uyurken yakalanmış. Gözlere falan baksanıza, yemin ediyorum yani şaşkınlık. Ve ayrıca muhalifler de hani böyle sanki askerlik fotoğraf çeker gibi yanlarına alıp fotoğraf çektiriyorlar gecenin köründe. Gerçekten de bayağı bir tebessüm ettirmişti. Hani mesela bu haberi Amerikalılar görür mü? Hiç sanmam. Suriye'nin Tel Rıfat bölgesinde muhaliflerin yaptığı operasyonda yakalanan PKK'lı teröristlerin bulunduğu binada terörist başı Öcalan'ın posterleri çıktı. Yani aslında bu ne anlama geliyor? Hani diyorlardı ya YPG PKK farklı. Alın size farklı. YPG'de terör örgütü PKK elebaşı Abdullah Öcalan'ın posteri ne arıyor? Tabii ki de bunları anlatamazsınız. Hepsini de böyle fincan takımı gibi dizmişler. Hepsi yatmış. Muhalifler gerçekten de bunların hakkından geldi. YPG PKK'dan gelen dün resmi bir açıklama vardı. Bayağı bir dikkat çekici. YPG PKK'nın resmi yayın kuruluşu duyurmuş olduğu bildiride Tel Rıfat'tan aslında bir strateji için çekildiklerini belirtmişlerdi. Görmüş olacağınız üzere işte saçmalamışlar. Metnin Türkçesi de bu şekilde, neymiş? Topraklarımızı, evimizi işgalcilerden kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. Devamında işte daha sonra tekrar döneceğiz ama şimdilik kendi özgür irademizle bölgeyi terk etmeye karar verdik diye bu şekilde saçma sapan bir açıklama yapmışlardı. Devamında tabii sosyal medyada da farklı yerlerden destek bekledi YPG PKK'lı teröristler. Şimdi burada öncelikle haberi aktarmadan şunu belirteyim. Terör örgütü mensubu olduğu belirtilen sosyal medyada bu paylaşımı yapan kişi tamamıyla Kürt kardeşlerimizin ismini kullanmaktaydı. Burada kendisi Kürtler diye ifade kullanıyor ama aslında terör örgütü mensubu olanlar. Onu belirtmek isterim. Burada hassasımdır çünkü. İsterseniz bir başlayalım. Ne demiş? Sayın Bakanım Gidon Sar. Gidon Sar kim kıymetli dostlar? Bir düşünün. Yaklaşık böyle bir ay önce İsrail'in başına gelen yeni Dışişleri Bakanı. Kıymetli dostlar, yanlış görmediniz. YPG PKK mensubu terör örgütü üyeleri Tel Rıfat düştükten sonra İsrail'den bu şekilde yardım dilenmekteydi. Demiş işte Suriye'deki kaos biz Kürtler için önemli bir tehdit oluşturmaya devam ediyor. Türkiye'nin siyasi manevraları konumunu sağlamlaştırırken bölgeyi istikrarsızlığa sürüklüyor.
Rusya ve İran artık eskisi kadar etkili değil ve Suriye rejimini boşalttığı bölgelerde Kürtler savunmasız ve korumasız bırakılıyor. Bu arada ABD bir geçiş döneminden geçiyor ve mevcut krize odaklanacak bir konumda değil diye bu şekilde devamlı da demişti. Kürtler ve İsrail'in doğal müttefikler olduğunu söylediydiniz geçen günlerde. Bu kadar büyük bir krizde biz Kürtler sizden sözlerinizin ciddiyetini gösterecek somut bir adım bekliyoruz. Beklediğimiz şey bu. Kürtler adına sizi selamlıyorum diye bu şekilde sosyal medyada zırvalamıştı. Rezil ya. Bunlar var ya, yemin ediyorum rezil herifler. Devamında mesela İsrail'den cevap geldi mi? Geldi. Ama İsrail'den gelen cevap mesela YPG PKK'lıları pek memnun edecek cinsten değildi. Bugün mesela İsrail ordu sözcüsü, adı neymiş? Daniel Hagari yapmış olduğu açıklamasında dedi ki işte Esad'a destek için İran'dan giden Şii milisleri vuracağız dedi İsrail olarak. Yani Esad'a desteği kesiyoruz dedi. Bu tabii ki de YPG PKK'nın işine gelmez. Aksine muhaliflerin işine gelir. Zaten bu açıklama geldi ya, Allah bir görün ya. Neler yazılıp çiziliyor. Ne diyor biliyor musunuz bazıları? Nasıl bir kafa anlayamadım da neyse. İşte neymiş? Muhalifler İsrail'in desteği sayesinde bu şekilde 5 günde 8.000 kilometrekarelik bir alan kazanmış. Vallahi ben de şaşırdım, aynı siz gibi. Ya kıymetli dostlar, aklınız alıyor mu ya böyle bir şey? Hatta ileriye de gidiyorlar. Suriye'deki işte yeni Halep'i ele geçiren muhalifler neymiş? İşte Kudüs'te bir büyükelçilik açacaklarmış ve ayrıca İsrail'le de ilişkileri çok iyi olacakmış. Bunu dahi zırvalıyorlar kıymetli dostlar. Böyle de bir kafa yaşıyorlar. Garip gelişmeler. İsterseniz haberlere devam edelim. Rusya'dan gelen açıklamalar. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov bugün dedi ki İran ve Türkiye dahil olmak üzere Suriye'deki tüm aktörlerle yakın temastayız. Suriye'de olanlardan haberdarız ve tutumumuzu gelişmelere göre belirleyeceğiz. Rusya Esad'ı desteklemeye devam ediyor. Durumu analiz ediyoruz demekteydi. Hemen devamında tabii Esad kaynaklarından da yine gündeme ilişkin dikkat çekici bazı açıklamalar oldu. Şam kaynakları dedi ki Suriye'nin kuzeyindeki saldırılar birçok seviyede şoka neden oldu. Resmi kurumlar saldırıdan bir Türk ihaneti olarak bahsetmekte. Özellikle hızlı ilerleyiş Rusya'nın tutumu ve İran'ın zayıflığı şok etkisi yarattı. Sürpriz olan Rusya'nın Ankara'ya yeterince baskı yapmamasıydı diye Şam'daki kaynaklar bu şekilde şaşmış kalmış Şamlılar. Ne demişler? Sürpriz olan Rusya'nın Ankara'ya beklendiği kadar baskı yapmaması. Yahu biz sizce harekat öyle kafadan bir dönemde mi seçtik? Rusya'ya bir baksınlar. Rusya'nın şu anki derdi ne? Rusya şu an Ukrayna'dan 3-5 tane vilayet daha fazladan koparır mıyım diye düşünüyor. Onu da belirteyim valla. Zelenski kıymetli dostlar İstanbul'da 3 şehri verecekti Ruslara. Önümüzdeki dönemlerde görün bakın. İstanbul'da bu kabul etmedi ya barışı. Önümüzdeki günlerde Zelenski 7-8 tane şehrinden olacak. Yani şu an Ruslar Ukrayna'nın kendi topraklarından 5-6 tane vilayete Trump'ın gelmesiyle birlikte sahip olacaklar. Daha sonrasında savaş bitecek. Ruslar ne yapsın Suriye'yi ya? Şu an adamlar Ukrayna'da toprak kapma peşinde. Yani bundan dolayı zaten Rusların birazcık daha hani aktif olmamasının sebebi. Yine aktifler, bakmayın Amerika sahada hiç yok ama Ruslar da böyle olmaz bilirsiniz. Yani Rusların işi başından aşkın olduğundan dolayı mükemmel zamanlama. Düşünsenize Ruslar Ukrayna ile uğraşıyor. Amerika'da 20 Ocağı kadar her şey zaten kilit. Yani Karabağ Harekatı da böyle olmuştu hatırlarsanız. Diplomatik olarak öyle bir süreçteydi ki kimse ses çıkartamamıştı. Yani Paşinyan'ın o Rusya karşıtı açıklamaları bir başladı. Bir daldı hemen Karabağ Azerbaycan ordusu. Gerçekten de hani zamanlama dediğimiz şey bu tür harekatlarda hayati öneme sahip. Onu bir kere daha fark ettim. Valla kıymetli dostlar, mevcut gelişmeler bu şekildeydi. Son olarak da aklıma geldi. Önümüzdeki günlerde mesela belli başlı iddialar da var. İşte yeni kontrol altına alınan bölgeler, Tel Rifat olsun, Halep civarlarında falan Türkiye'nin uçuşa yasak bölge ilan edeceğine dair bazı tabi yazılıp çizilen açıklamalar var. Ama yani bunların doğruluğundan da emin olmadığımdan ötürü ilk başta paylaşmadım. Bilginiz olsun, eğer böyle bir şey olursa da ilk benden duymuş olun dedim ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.